Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sobat STI Bali, mawali sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada bersama seorang pelaku seni yang mungkin merupakan salah satu dari request kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung aja agar tidak berlama-lama lagi, hari ini kita bakal ngobrol bareng Kacut. Hore. Ba benar nika udang apa? Miring napi kéngkén nika? Otak yang miring. Oke, sebenarnya. Tuh, otak miring, aduh. Wih, punapi gatra? Baik. Ya ampun, nu gén berag kok. Cék sing ngidang mokoh dia, Bu. Tadi yang gén moné, pidan té yang berag. Jero pidan kan anu lah dari. Cara gerang mah terik kan juga pidan kan? Mungkin ampun subur mangkin jero. Nah, karena kan udah melahirkan. Ampun, ampun kalih madué aku. Nggih. Bi berapa? Sik. Ya kok kalah deh, mula nganten. Pidan nganten. Buang tiang dulu. Oke, tuh. Ya ampun, ternyata sekarang kita dipertemukan dengan sudah berstatus menjadi orang tua. Iya, ya, benar ya. Ya. Yén pidan tuh waktu raga nu ngigel-ngigel tuh, nu baik, nu truna. Truna tiang waktu nika. Neto aja nganten apa nelet? Ayo lah ya. Pin orang-orang. Dia ngata-ngata tuh sing tuh aja nganten lah dong. Oh. Ini kalau istrinya nonton, mendengar nanti dia, aduh, iya, iya. Ya, polos, polos kurang tiang. Sing kéné. Don, dan sing cemburu. Samuk. Oh, sing cemburu. Don. Don aman. Pidan, wih, cemburu. Pidan cemburu. Iya. Oh, jani sing cemburu. Don. Kok bisa sing cemburu? Gua mau ganti. Kok mau. Oh, gitu, ya ampun. Nah, Wi Kacut. Iya. Nah, tadi dah kita nanya-nanya kan, kita ngobrol juga bareng Wi Joni. Iya. Kalau dia nama polresnya apa aja kok? Siro? Dia, aku lupa tadi nanya. Tombong. Tombong. Dia kan Joni Wangket nih. Joni Wangket. Kalau polresnya Tombong. Tombong. Wi Kacut. Yang Kacut. Tombong, Kacut, lagi satu siapa ya namanya? Oh, yang dulu. Kual. Yang dulu Kual namanya. Ya, yang botak itu nih. Ah, tapi sekarang udah gini. Udah pensiun ya, ya. Ah, iya. Dulu ya. Nginep, Pak. Nginep, nginep. Oh, nginep. Oke. Nah, kalau dulu tuh kan nggak ada yang modelnya kita saling mengenal bagaimana perjalanan, karena ya ketemu di panggung, ngigel, langsung ngigel. Suweta mulih, ngidang nunas sesari mulih, sing ngeliu metakon. Nah, jadi sesari nggak sih, nah? Ngisi dong. Ngisi. Tak. Tak. Nggak sengken. Kan langganan Guang dulu kita, langganan Guang sama Balik. Balik. Iya, balik. Selalu. Pak, tak, gitu. Tak, gitu. Ya, bener kan? Iya. Oke. Nah, kan dulu tuh ada tuh yang kita nanya ini nih. Nah, mumpung sekarang udah seiring berjalannya waktu, Ca, kita mau ngobrol-ngobrol niki seputar bagaimana sih perjalanan Wi Kacut di dunia seni. Tapi sebelum nika, perkenalkan diri dumun. Pang tiang nawang, nawang masih nak sing nawang kan? Oh, nama panjang, kelahiran, asal, ya. Inggih. Om Swastiastu, semeton OR sareng sami ring dija pada magenah. Wastan titiang I Wayan Agus Joni Satriadi. S.Pd. Dan S.N. S.Sn. Dan S.N. dia. Apa ya? S.N. Sarjana nungkak. Oh, nungkak. Coba nggak tamat. Dan. Bener. Nggih. Men dumun di mana? Ban ngajak yo kuliah atau yo sing udah. Iya, DN dumun dia. Iya, kan terus kok bisa sing tamat? Oke, enten dumun lah tiang kan nak kenah tiang nak ten ker kuliah lah. Orang tua tiang menyuruh dorong tiang ten dorong juluk nah, kuliah-kuliah itu alih jurus bahasa Bali. Soalnya di Bali pasti bahasa Bali ker nah cara mangkin ngetren kan enten. Alih tiang jurus bahasa Bali ring IAD Bangli, ten Denpasar. Oh, iya, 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 iya. Nggih, kuliah tiang rika. Biasanya kan 4 tahun kuliah. Nggih. Timpal-timpal tiang kuliah nika belo-belo punya kan. Durin kan tiang tamat tuh. Tiang mau 2 tahun kuliah besuud. Oke tuh. Nggih, malun suud. Bas duag nih. Bas duag nguluk-nguluk reramot. Berarti sampai semester 4 aja Anda ya. Semester. Iya, 2 tahun aja kan? Nggih. 2 tahun aja, berarti bilang sampai semester 4 tuh, heeh. Suud. Gara-gara kénten lah. Nganten. Dan lais pidan lah ya. Bondres, lais sajan, Pak. Terus magadang. Mula niki. Siap. Siap. Kadang ngigel jak tiang kan, dumun-dumun kan malu, dumun malu tiang durinan kéto. Iya, lais sajan berarti dengan Tombong. Tombong. Tombong, Joni Wangketnya kan. Oke. Nah, asal. Asal titiang Banjar Ked, Desa Taro, Tegalalang, Gianyar. Men Taro tuh banyak banget punya pelawak ya dari waktu ini, kita tuh dari Taro semua loh pelawaknya nih. Keranjang dan pelawak di Taro. Akeh ya. Oh, itu dari tahun berapa sih gini, apa namanya, jadi bondres? Kira tiang. Oh, ngawit tahun 2000. 16, 17-an tiang ya. Mana ya kamu ketemu aku aja 2013. Nah, gimana kan Bapak? Ini mara ya lucu. Ya ketemu raga 2013. Pantes sing lulus. Iya, lulus. Kira. Pantes. 2000 berapa? 2000. 2006. 2005 tiang. Ya ampun, Bapak nih loh, Jok. Eh, Anda tuh ketemu saya tuh 2013, tapi Anda ngawét bondres 2006. 2005, 2005. 2005, Pak. Aduh. Wi kelahiran tahun berapa sih? 21 Juni 1991. 21 Juni? Nggih. Yé, sama. Sama sih, Haji. Dua. Adi mana? Pada belar. Aduh. Ulang tahun, Pak. Ulang tahun. 21 Juni berarti. Ya ampun. Berarti aku orang sukses. Sukses. Ya, Jokowi 21 Juni. Nggih. Kayak niki bisa tadi kénten nggih. Presiden. Dan pemulung. Berarti mangkin umurnya 32. 32. 32, 32 tahun. Ampun jalan. Oh, berarti beda sama Wangkat? 1 tahun. 2 tahun, Bapak. 91, ya dua. Dalang Wangkat 92. Oh, dia berarti sekarang tiga. Tiga, Bapak 31 berarti sekarang. 31. 31. Anak satu. Anak satu. Istri satu. Satu. Nah. Sing, sing, besik kan? Besik kan? Nonton loh istrinya. Nah, begitu ini memang tadi kan sempat kita ngobrol katanya satu rumah. Nggih. Berarti memang lingkungan seni. Nggih, dumun. Ya. Kan dari panglingsir titiang mangkin ampun dados Betara Hyang Guru, kumpin tiang dumun. Askadi dumun nika nak Cupak kan kocap terkenal. Kumpin tiang ngayah-ngayah Cupak dumun. Kénten ampun ragané ten ngidang ngigel, bapak tiang kadang warisan, Pak De, bapakné dalang nika. Nggih. Ajak abot tiang melali pas raga ngigel tiang nutug. Heeh. Nak demen tiang kénten dah, malih-malih ngigel-ngigel dumun. Ija raga ngigel tiang nutug, nutug kedek. Niki ni asan menék panggung nah. Kedék-kedék niki nak kénten tiang. Iya, iya. Wénten urim tiang ulian mondrés enten, mondrés. Sira yang ngajak, sira yang nyuruh? Bapak nika, Pak D-nya. Nggih. Oh, iya, iya. Bapaknya Wangkat. Nggih, bapaknya Wangkat. Terus, terus? Oh, kénten, urim jaragan mondrés, ajak ngigel mondrés tuh, gedé ajak, kénten, kergain ngadan Tomo Kacut, kénten tiang. Oh, iya, iya. Sareng bapak Indo Dalang. Tapi sebelum nika dumunan ring pemuda dumun tiang lah tadi. Menghibur ulang tahun pemuda nika. Iya, terus? Tiang dumun, dan sekali mangkin make up nih. Terus yang pertama kali gini make up ini ke sira? Tiang sendiri, awak kan artinya jumah, tapi jangan sareng pada tiang, tiang beli. Oh, iya, beli, tapi siap-siap artinya tiang beli, di dia tiang di kamar. Itu masih teruna-teruni, terus yang itu ya, masuk pemuda. Nggih, kari pemuda. Sweet 17 years old. Nah, kurang lebih lah. Ya, 17 tahun. Nah, terus, terus? Mangkin sareng pemuda, tiang terinspirasi mondrés nika sekadi payas patut, patut cedil nika. Iya. Patuh san kénten aten payas cedil. Sareng timpal tiang durung sareng Wangkat, sareng semeton kénten di pemuda lah. Iya, ngigel, iya, tiang ngigel, ngigel kénten. Luung ben respon nika, nyak aten penonton gedé. Tung demen tiang terus seret, seret, kénten. Kantun terus tiang ngigel, wénten tah lomba, lomba bondrés. Tahun 2010 kalau nggak salah, Radar Bali nika. Bondrés Radar Bali. Nika ampun tiang bergabung sareng Joni. Berarti kalian berdua? Berdua dumun lah nika. Terus? Setelah nika, make up ampun ubah kan. Ubah tiang ke keras, Joni ke kénten ke enduk nika. Yang dari segini tuh kan. Nggih. Udah yang gitu tuh. Udah, hiasnya. Udah. Oh, iya, Joninya. Iya. Tiang bading ke, tiang ke keras raga ke enduk. Dumun tiang ke enduk raga keras énten. Oh, jadi mau bading. Ya ongol-ongolan jadi nih kan. Oh, ya ongol-ongolan ya, heeh. Dan lomba Radar Bali. Heeh. Man juara? Boleh. Juara dua. Oh, hebat dong kalian. Oh, terus, terus, terus? Dua pangénten. Kayak lebih terpacu dong. Nggih, lebih semangat. Lebih semangat lagi dong, untuk menghibur dan ngayah, gitu. Terus jalan, jalan, jalan sampai mangkin. Berarti awalnya tuh, memang kalian berdua aja? Berdua aja pertama. Tapi serumah kan nih kalian kan? Satu rumah, satu Ya, emang kalian berdua aja nih, terus gini modelnya, apa namanya, nari-nari itu. Nari. Nggak pernah yang modelnya ini ngajak, itu ngajak. Oh, kalau dulu nggak, kalau sekarang freelance. Karena Wangkatnya lebih ke gini, ngewayang. Nggih. Makanya kamu freelance. Sira ya telepon nika majalan dan misalnya kalau dalang telepon, dalang majalan. Berarti itu di 2005, 2005 mulai ngawitnya. Nggih. Memang difokusin itu. Di bondrés manten tiang. Tidak ada yang lain. Nopéng. Nopéng. Tar dulu. 2005 berarti kuda umurné saat itu. Coba peték lu. Kuda 2005 tuh. 91, banyak 2005 kuda nah. Satu. 16. Ah, di 16. 16 tahun. 16 tahun, Oh, 16 Pak. Tahun, iya. Ya, 16. Dari SMP dia. Iya, Pak. Di SMP deh, bukan nggak. Bapak deh. Pak, Pak, 16 lama. Tahun, 16 Lama, tahun. Pak, tuh. Oh, SMA. Anggap ini Weh, tak ada. Ke 12, umur 12, ke 13 tuh, bo SMP, 13, 14, 15, 16 nih, kan pun ke SMA, SMA, Pak. Bapak nih, loh. SMA, gitu. Waduh. Akhirnya kan majalan nih, ngigel, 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 ngigel. Mulai ada neng alih, mulai uling di désa malu, akhirnya keluar. Keluar. Itu ngambil job apa, mondrés, nyalonarang tuh gimana? Pertama tiang mondrés prémbon, wayang énten, wayang kolaborasi wastana. Sareng Wangket. Dan wénten sanggar semeton saking Bayad gitu. Nika pun ngajak-ngajak tiang. Ada wayang, ada bondrés. Wayang nika udah lang wayang. Tapi langsung si bondrés ragané. Oke. Wénten kolaborasi nika. Oh. Saking nika terus jalan, jalan, jalan gitu. Lama ya dia loh, dari 2005 sampai mangkin 2022, 16 tahun ya. Bisa nggak, bener nggak 16 tahun? 16. Ah, 17. Iya. Hidup di mondrés kan? Mondrés. Sing ada gegaén lain? Wénten. Mangkin ada. Mangkin sekat anu corona. Berarti kalau dulu ndak? Kalau dulu kerja di kinten di salah satu villa. Jadi? Jadi housekeeping. Oh ya, mondrés masih. Mondrés. Housekeeping masih. Housekeeping. Oke. Nah, Wi, Ya. Kan yén pidan tuh orang jak milah bengigel sih itu ya. Ya kan? Cuman pas ketemu jak yang kan 2013 tuh kamu udah yang bisa dibilang bo uling 2005 ke 2013 tuh bo kudang tahun tuh, 8 tahun ya? 8. Oh, 8 tahun bo dadi bondrés, mara ketemu jak saya, tapi saya sing ngeh kamu totona bo 8 tahun. Cuma kenal aku. Langsung panggung mana. Iya, terus sulit bo kan, muda men. Ya kalau masalah kamu demen aja aku waktu toton kan aku sing nawang kan. Gitu lah, anu, bo, anu, bo, jarak apa, Jon? Nggih, nawang kan mungkin pidan tuh. Kita jadi ngomongnya ke mana sih? Ini kita mau ngobrolin apa, jadinya ke mana? Nah, oke. Terus akhirnya kan ngigel nih. Iya. Hampir semua di Bali. Ah, belum lah se-Bali semuanya. Masa sih? Belum. 17 tahun loh kamu ngigel, Bo. Bo dan ke seluruh Bali nah. Ampun ya. Semua kabupaten udah kan? Udah. Nusa Penida, Jawa, Lombok. Termasuk keluar juga. Hijau kan? Semeru. Bin, Lombok, Di Lombok. Sulawesi. Para kelajak tiang sing nyak. Kenapa? Kéné. Sing bani makapal Loh, sebenarnya. Terus kamu ke Lombok ke gini tuh kan kapal. Ngijam ya tiang tengah kapal nah. Pas joh tiang jarak nah. Oh, jaraknya jauh. Pas jauh. Oh, gitu. Itu makanya gini ndak mau. Iya. Oh. Tagan dalang manten kemu Sulawesi. Wih nggak ikut? Sulawesi ya? Wih nggak ikut? Nggak. Oh, Manado. Dia ngapain ngemondrés? Mondrés. Kamu nggak ikut gara-gara kamu takut? Nggih. Sareng kampus dulu. Mangku Sengap. Sareng jero mangku Sengap. Sungguh terlalu. Dosen tiang. Itu tuh kesempatan, Bapak. Udah beristri waktu itu? Durung. Pi nikah tahun berapa? 2017 September. Oh, 2017. Oh, malun ya nganten. Malun, Malun, nganten. Jero nganten. Malun tiang nganten. Oke, berarti ini kan, wih, 17 tahun dadi bondrés, nama kacut, berarti bo milah nih. Iya, mungkin karena banyaknya, apa namanya, lawak mapayas nih ya, yang di samping itu juga ndak ada media yang ini, yang itu yang seperti mangkin membuat, kan. Itu yang membuat ya Wi Kacut, apa namanya, grupnya juga nggak gini kan, nggak terekspos ya. Padahal sebenarnya bo 17 tahun loh kan. Men terus pandemi kan nenek kéngkén ngoyong, nginep 3 tahun. Buka usaha kecil-kecilan. Napi? Usaha ngalih kurenan timpal. Pak, itu bukan usaha, Pak. Bapak muda tuh. Maksudnya ngalih kurenan timpal tuh kéngkén maksudnya? Dan artinya ngalih kurenan timpal ya, tiang magaé di laundry, usaha laundry kénten maksudnya. Mangkin kari. Kari. Laundry. Iya. Jadi punya laundry nih. Iya. Punya laundry. Iya. Wih, rayu dia, wah, dia punya laundry. Kalau Johnny Wangket jualan wayang, kalau ini laundry. Ngelondre, dia punya laundry, Pak. Terima cuci uang. Cuci, kénten cuci mulut. Oke, oke, berarti di rumah. Di kontrak. Kontrak. Di luar, kénten luar Banjar. Nah, apakah itu hasil dari ngigal-ngigal? Mendirikan Campur lah. Campur, warisan masih itu ya. Nggih. Oh, warisan. Begitu ngigel-ngigel masih. Ngigel, ini ada nak ngalih ini. Ada nak ngalih. Dinten ya rika pun di Nah, tapi kan apa namanya dulu tuh buat usaha laundry ini karena pandemi nih. Nggih. Oke, itu. Karena pandemi buka usaha laundry. Soalnya ngénten apa mau magaé nah ngénten. Kan pas pandemi kan ngigel kapah dan wénten nak ngalih. Yang pidan kan, rame-rame. Yang pidan kan terus wai, wai pang kuda. Nah, artinya taén lah tiang satu hari itu pang telu. Pang telu. Pang empat, gitu. Pang empat. Taén. Ah, ayu aja Bapak niki mah. Seken, Pak. Nah, nanti bog-bog nih. Nah, artinya pidan tuh bulan tuh ngefull gén kan kalender, daweg itu. Wénten dan nah. Libur, libur. Misi tanggal kalender. Ya tanggal ya iyalah, Pak. Maksudnya goretannya, jobnya kan wénten nggih. Nah, terus akhirnya setelah pandemi yén mangkin kan udah mulai niki enggak gini. Nah, untuk meng-up lagi nama Kacut apa tadi, Tombong? Iya, Tombong Kacut. Atau Tombong Kacut ini ada nggak modelnya, apa namanya, cara-cara kalian ini kan mulai ini banyak ada bondres-bondres, kemudian ditaruh dari waktu ini banyak banget loh yang sudah tiang ajak ngobrol niki. Gimana nih dari mulai kita yang stuck diem sekarang akhirnya sudah mulai diberikan kesempatan untuk menari lagi, ini kan harus up. Iya. Nah, apa sih yang dilakukan? Oh, pas pementas nih kok. Ya, model triknya gimana caranya? Apa memperbarui, memperbarui kanda atau gimana? Apa ke umah nak? Oh, ngalih tiang bondres, tiang bondres apa gitu gimana kan kita banyak. Yang mungkin pang mangda memargi masih kan ngénten, nah wénten ya karya sekadi dija wénten, ten ya wénten atur nilai icén tiang ngayah pisan dumun kénten artinya. Ngayah niki, apa ya tan ya sing necessary, yang penting titiang memargi. Nggih, yang penting majalan kan ngénten hobi taler seni nika ngénten. Berarti ajang lewat ngayah. Ajang promosinya lewat ngayah. Oh, ya kan kita bisa dikatakan niki seniman semua dari nol lagi kan, untuk meng-up semuanya itu kan. Nah, oh berarti ngayah-ngayah dumun. Tapi makin udah mulai ada job-job masuk. Wénten, astungkara. Yang banyakan ini kan apa, nyalonarang atau gimana? Bondres prembon gitu. Bondres prembon. Itu biasanya sareng grup sira? Dia sareng, sebenarnya sareng dalang wénten. Yang lain nggak ada? Nah, wénten freelance lah. Bisanya wénten. Oh, dibi ngigel. Oh, Bapak dibi ngigel. Dija Bapak ngigel dibi, Pak? Dibi pecah dia. Sareng niki ten sareng. Dan nika di ragan tulikup tiang ring joh tiang. Ragane ngigel masih dibi. Ragan tulikup tiang ring Songan. Ya, tulikup Songan. Itu gimana sih gini loh? Kalian nih kan satu rumah. Mondres nih kan berdua. Itu biasanya yang ngambil job, apakah yang ini dapat job kalian ngajak ini atau gimana? Oh. Wi misalnya dapat job, ya udah ajak dia. Dia dapat job, ajak ini. Terus kadang Wi diajakin nari sama orang lain, ini ndak cemburu? Ah, dia kan ampun komitmen sareng ragane. Dia nak kapan nyak nerima job? Oh, kéngkén maksudnya tuh? Artinya langsung setombong. Si Joni mantan. Pas raga nelpon, pasti bo ben benjep ngigel, mani ngigel, itu aja ragane. Begitu pas tiang mantan nelpon angkat yang nelpon, nyak ngigel ini, nyak ngigel ini, takon tiang mun ragane. Ada ngigel, ada sing mending nak beli ada nelpon. Pang beli ngigel. Nah, majalan gitu. Takon bukan takon tiang ini ada nak. Tiba-tiba dadakan terus ada job. Anu kénten saling mengerti dah dosne. Oh, mas jalan-jalan. Jalan cara dibi kayak kemarin tuh ya. Oh. Tiang kan udah nelpon. Tiang nelpon ring Songan. Oh, kemudian ragane dalang dibi mendadak pagi nih telepon no, ke Tulikup gitu. Padahal tiang didian lah sebenarnya kok kan. Dan terus akhirnya pasangannya ketemu di situ gitu? Nggih. Oh, dengan partner yang baru partner juga. Yang beda kan. Oke. Tuh, ya, ya. Nah, sekarang masuk ke pengalaman ya. Kalau tadi kita ngobrol sama Johnny Wangket sama Tombongnya itu kan lebih ke dominan ke wayangnya dia. Nah, kalau jadi bondres. Nggih. Pengalaman dia, ya. Pengalaman napi? Iya, pengalaman yang paling menarik lah. Apa ngigel jak tiang? Ngigel jak tiang menarik. Hah? Pengalaman yang menarik nih di pas wénten nah, tapi wastane penonton nika in, nah, respon mara pesu mara magending kan model Kacut Sengait gitu, mara kadang gambar yang pesu tiang nak kedek itu pas demen nih. Oh, itu demen. Itu yang paling membuat tidak bisa dilupakan ya, sukanya menjadi pregina. Mara pesu kan nak bekedek. Kedek, demen. Kambang asano. Wah, jak kebar asane. Iya, iya. Terus apa lagi, apa yang paling gini, yang paling apa namanya, membuat hati terluka atau menjadi bondres itu apa? Ada sebet. Tengal. Mana lebih sering, tengal apa banyor? Tengal. Dia jujur banget. Karena jero di Iya, jangan tadi bilang tuh. Regina udah pasti tahu. Proses. Proses tuh. Waktu aku nari di Guang, ternyata dia udah 8 tahun jadi bondres. Tapi sekarang udah 17 tahun katanya jadi bondres nih. Tapi ten terkenal ya. Hah? Nah, mungkin itu dah aku bilang tadi, trik marketingnya, promosinya, karena kan makin banyak, makin ada bondres dan memang tidak terekspos. Gak seperti sekarang ada media sosial YouTube, fanspage dan lain sebagainya. Mungkin kalau zaman itu sudah ada, beda lagi ceritanya. Oh. Tapi yang misalnya kemo tuh ada sih nggak, ada nggak sih yang modelnya kacut nih, kacut gitu. Ah, wénten. Yang modelnya gini, oh nih kacut gitu kan. Karena nih banyak banget loh. Wi kan tahu nih. Pragina bondres dengan tata rias itu banyak. Kadang ada yang sama kan, gitu, Iya, mirip-mirip nih. Padahal, nah contohnya mangkin niki kan setelah pandemi akéh mara bisa ngomong bedik gén nak dadi bondres. Iya. Gimana sih mensiasati hal itu? Apakah ada kecemburuan atau gimana dengan adanya bermunculan bondres-bondres lain yang baru? Yén cara tiang pribadi kan ngénten memang perlu ngénten cara generasi kan, cara tiang udah masih patuh nu, masih generasi perlu belajar. Soal pang ten sekadi napi, ngayah mai, ngayah mai belum pantas untuk dipentaskan untuk khalayak. Nggih, khalayak, ampun bejak seret-seret, bani keluar désa, bani apalagi mabayah kan, ngénten. Iya, iya. Cara tiang pun di pas tengah lah, laksan sebenarnya. Kan ngambil sesari dah. Pas mulih kan udah dongos ngigal, ijo dék laku pesing tepuk ajak nonton nah gitu. Gitu, jangan kresek. Itu jak, ini tadi pun jak kampil mau mau jalan. Tapi pernah punya pengalaman yang modelnya penonton tuh ngal digituin nggak? Sering. Di mana? Kamu nari di mana? Itu yang di RJ. Tuh ada loh videonya di sini, aku nonton tuh. Kaku, kaku. Iya, iya, pernah seperti itu. Pernah, sering. Oh, sering. Terus tapi tidak membuat down. Down, ini cara tiang, minta penonton ajak tiang ragan. In modelnya langsung di panggung dia ngomong, "Cang nak orin ngayah mai," bahasa kasar gitu. "Cang orin mai, cang orin, cang sing mungkin mai ngayah." Ibu merasa ci banyol, ci jang igal. Langsung itu dia. Oh, iya, iya. Lembun ya, gitu. Tergantung yang nonton itu ya punya apa engkén gitu. Wi, tapi, Wi, tapi yang aku lihat kamu dulu waktu yang bareng sama aku kan belum yang kayak pepayasan yang sekarang kayaknya ya sudah ada perubahan niki. Sira? Gini, tata dulu rambutnya kan ndak, kayaknya nggak pakai rambut, Wi, kayaknya tuh dulu rambut tuh. Kénten, bedik-bedik gitu. Iya, bukan yang sekarang kan gembrong kan. Gembrong. Bener. Ampun, anu tuh, mau gedé tuh banyak gembrong. Ya kan, tua, gembrong. Ya kan gembrong mangkin kan. Jenek, unen bulu. Gitu dah. Maksudnya dia tuh dulu tuh nggak gini. Nah, itu kan ada perubahan tuh berarti kan. Perubahan wénten. Nika kan wénten sekadi suhun di tiang lah, gurun di tiang, Pak Wayan Sugito. Kan sering sareng ragan. Iya, iya. Abok ok kuang tegeh punya abro dengan nah, wénten tiang. Napi anggén Payan? Nah, kok nalih kan bo punya, anu, bo punya gedé nek ngenah dhuwur. Jahil, Pak Yan. Kénten. Masa bondres pang abro. Kok kira patih rén dia. Ampun ganti, kénten, nggih, nggih, Pak Yan, kénten. Langsung ampun ganti tiang di mangkin niki, bok kribo niku. Berarti yang sekarang dipatenin. Nggih. Termasuk tata riasnya juga yang ini. Tata rias niki. Oke, tapi nama tetap Kacut. Tetap Kacut. Kacut Sengait. Kacut Sengait. Sengait. Oh, itu gini, FB? FB Agus Joni Satriadi. IG? Agus Sengait. Cek, Kak, nama tuh satu-satu bingung masyarakatnya, Pak. Ampun nih masyarakat yang bingung masih. Ini cek kecoh yang kayak gitu. Ya buat diganti lah, Pak. Jadi Kacut Sengait gitu biar gampang. Oh, nanti kan biar di-branding nih loh. Inilah. Ntar setelah OR saya akan ganti. Ya, jadi Kacut Kacut Sengait. Sengait nggih. Nah, niki Kacut Sengait nggih semeton nggih. Jadi buat semeton sareng sami. Pang ten paling. Pang ten paling niki nggih, niki lah wajah aslinya. Niki kan juga tiang tayangkan foto-fotonya. Ah, mudah-mudahan nanti dengan ada, oh, ternyata nih ragané. Mudah-mudahan kita nak ingat masih. Iya, pastilah, Pak. Tuh, niki laundrynya nggih, seputaran laundry yang mau nge-laundry bisa langsung sini. Apa nama laundrynya? Dekiran Laundry. Dekiran? Laundry. Nama anaknya ya? Iya, anak. Oke. Yang pelanggan utama. Oh, pelanggan utama. Besik kan lah pelanggan. Pelanggan ngebon besik. Oh, pelanggan, ih, ampun, sudah. Oke, tuh. Oh, ya. Nah, Wi, apa sih harapan Wi nanti ke depan? Yo, semoga semeton titiang seniman Bali bisa, oh, kénten, anu semeton niki. Ya, untuk dirimu juga, untuk semeton tiang sareng sami, Semoga semakin lais. Oh, semetoné lais. Tiang pang buin laisan gitu maksudnya. Oh, ada, Wi, pang ada nak ngalih gitu. Kéné nak, tiang harapkan semeton sareng sami dumugi pakaryané nika lancar jaya, mugi mesari. Nggih, mesari. Astungkara metumpuk. Metumpuk. Rahayu sepanjang masa. Nggih, ri sampun nika madué ya karya yadnya élingan. Upah tiang. Nggih. Coba jémé kolaborasi sareng STI Bali. Asik, bener ya. Mudah-mudahan nanti wénten dijang di gua. Iya, iya. Nah, pokoknya kan itu adalah bagian dari pelajaran, kan, pengalaman, pengalaman-pengalaman apa yang kita harus lewati. Apa buin, Wi, udah yang hampir 17 tahun. Wi punya pengalaman mistis nggak kalau di Bondres? Kalau Wangket kan banyak banget. Wi, mistis nika pasti wénten kan gitu. Taén ada nak ngendahin. Enak tapi pang selamatnya mungkin kan gitu. Ciri-ciri nika artinya nah ker kéto tapi ten ngerti dia mesti gitu. Ke Pak ngiring, ngiring. Ngiring apa? Pak ngiring tuh ciri-cirinya kan maksudnya. Modelnya kénten kan pas tiang wus ngayah. Siang niki acara resepsi kalau nggak salah. Siang nih. Siang nih. Acara resepsi kalau nggak salah tiang Bondres bertiga. Kan sareng dalang. Tios nika lokasi daerah kénten sebutan daerah Ubud. Bondres. Mungkin kan wus Bondres, icén nunas abang kénten sekali wadah-wadah kapar nika, tapi mesin daging ingko kénten niki ajangan. Ngajeng pun tiang, terus-terus ngajeng kénten makan tiang sampai habis nika makanan. Ijak dijo kadén tekan ulet nika. Ulet gedé langsung di naré itu di kapar itu pesu. Oi. Terus pesu udah kletik-kletik. Nyap sih ya. Kénten tiang, tiang mau makan bro, sing misi di tengah kénten nih tiang. Mau urap. Astungkara, nah selamat sampai mangkin gitu. Makanya ulet kuda ada ulet besik kan? Kan akéh ji. Liu. Nggih. Digoreng mas nih. Kenah tiang kénten mau pas waktu nika nak lengis mal. Oh. Oh, pasti lengis mal. Nggih. Aduh, bapak, bapak nih lah aja ada-ada gitu. Tapi ya astungkara kan selamat ya, nggak pernah yang mengalami hal-hal yang gini ya. Anti racun niki jero. Ada, ada. Ada, ada. Aduh, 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 takut gitu, aduh, gitu. Ndak, Wi kan serumah nih sama jero dalang. Jadi wangketnya, apa kamu nggak gini ikut apa jadi ketengkongnya dia atau gimana? Tiang penabuh. Oh. Jadi bapak penabuh. Yang lupa dia. Oh, tukang kendangnya gitu. Oke deh, berarti ini bagian dari tabuh. Erat banget ya memang ya kalian ya berdua. Oke. Sekadi napi bahwa sampun nah, walaupun misah tapi ampun saudara, anggap saudara kandung lah gitu. Ya, ya. Dalang isinan gitu. Ya, intinya kalian akan terus berkreativitas apapun nanti ke depannya kan gitu ya. Nah, apa tadi namanya, Lubak apa tadi grupnya? Lubak Jembe. Lubak Jembe. Nggih, semeton nggih, sira uning jagi ngrereh bondres atau apa bisa kalian request ring Lubak Jembe. Nanti kontak person bisa langsung di Joni Wangket ya. Langsung Joni Wangket. Joni Wangket nanti bisa langsung tonton videonya yang tiang ngobrol sama Joni Wangket. Oke, ada yang mau disampaikan lagi? Nika manten. Nika manten. Pokoknya Ampun, nggih, nika manten. Nika manten. Nggih. Pokoknya astungkara wénten ning undang. Mangkin kan sampun wénten niki. Wénten beberapa job niki. Wénten. Sampun apa, jujur manten niki. Yén kondén pang benah apa niki? Durung. Durung nggih, mangda pang. Engal, engal jeneng sareng sami. Durung. Durung, durung nggih, durung nggih. Patuh tiang masih durung niki September ayo nggih. Ha, yang ngrereh bondres, apa wayang, dalang tuh nggih, kénten nggih. Oh iya, oke. Bondres, wayang, sekegong. Sekegong lengkap. Lengkap. Oke, nah. Ya, ada yang gitu, Pak, ditanyakan? Sudah, semeton? Mungkin ada, ya, saksi-saksi? Sudah? Sah niki nggih? Ampun sah niki nggih. Agus Sengait nggih. Muan doang niki ampun. Bén Agus Sengait, Kacut Sengait. Ah, oke. Wi, terima kasih banyak niki sudah berbagi pengalaman. Mudah-mudahan nanti kita bisa kolaborasi lagi niki. Nggih. Sehat selalu dan tetap berkarya, berkreativitas. Niki tiang punya oleh-oleh. Yang pertama dari Mio Nirmala Oil. Apa niki? Minyak anggon ngedénan. Oh, ngedén apa niki? Ngedén awak. Oh. Lah, bawa apa ngilang ulen. Oh. Orang-orang ngedén, langsung ngedén apa niki? Jak seru. Ini adalah minyak kelapa, ya, yang terbuat dari bahan rempah-rempah alami. Khasiatnya mampu meredakan hampir semua jenis penyakit. Dibalurkan seluruh badan atau di area yang sakit, taler dados diminum. Soalnya muka laundry kan terus nyetrika. Benar, pang sing pegel. Ya, bagus, cocok banget ya. Urut-urut. Ya, benar, setiap malam ya. Hiburan makelo ya. Makelo. Nak lén, oh, nak lén, pengengak nih. Asik banget. Saya nepuk lah, saya nepuk. Aduh, jangan ngambil tindakan yang aneh-aneh ya. Dan Wi, ya. Wi juga sudah tergabung menjadi anggota di Koperasi Dana Mandiri. Oh, jadi koperasi niki sudah berbasis digital yang tinggal di-download di Play Store, On Time KSU Dana Mandiri. Dan secara sangat luar biasa karena ngobrol sama tiang langsung menjadi anggota koperasi dan sudah dibukakan tabungan sebesar Rp500.000. Ngorta kan mau maan pipis 500. 500. Kéto luungne Koperasi Dana Mandiri. Ini podcast yang profesional. Profesional. Jadi seperti di seluruh mancanegara nonton. Pokoknya sira ker anu durung podcast mriki nggih, mriki. Oh, gitu ya. Oh, dan nanti ditunggu niki sponsor-sponsor yang lain juga nggih. Sponsor, untuk mendukung seniman-seniman ya tentunya. Yang ada di Bali. Dan kénten taler, Wi, tidak hanya tabungan Rp500.000 saja, Wi juga diberikan satu logam mulia yang sudah bersertifikat berupa emas. Oh. Wih. Jani pelangkirnya nah. Nggih, hidup, nyentuh hidup. Sing engken, sing engken, sing engken, sing hidup. Jangan dong. Mudah-mudahan bermanfaat. Nggih. Sehat selalu dan tetap berkarya. Mudah-mudahan nanti jobnya makin lancar. Nggih, astungkara. Semeton sareng sami, demikian tadi OR titiang bersama Kacut. Mudah-mudahan dengan adanya tayangan ini, yang belum kenal jadi kenal, yang belum ngundang jadi ngundang. Ya, ditunggu pokoknya, apa namanya, undangan dari semeton sareng sami. Murah meriah. Murah meriah, murah meriah, nggih. Dados menanah. Menanah sampai ah. Dados ngebon. Kan kita dados ngebon nggih. Oh, dados nganggeh gitu. Pateh nika nggih dados ten naur. Niki becik sekali niki nggih konsepnya ngayah. Ngeten nggih. Astungkara ngayah terus. Oh, ngayah astungkara. Sambil mabayah. Oke, enten misi bedik nggih. Nggih, oh, yén wénten. Oh, wénten nggih. Tetap ngayah ikhlas. Oke, enten. Astungkara. Nah, semeton sareng sami tonton video ini sampai akhir. Buat kalian yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin Agus Kacut Sengait. Ha, nglungsur mapamit sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam urip dulu. Salam. Hari. Dadah.